Мен Алтынсарин ауданынан келдим. Ыбырай Алтынсарин атындагы Обаган жалпы билим беретин мектебинің тәрбиесі жөндегі орынбасары болып жұмыс жасаймын. Бүгінгі семинардан алған тәжірибем, білімім, яғни функционалдық сауаттылыққа бағытталған әдістерді өз тәжірибемде қолдана білем деп ойлаймын және қолданамын. Көп деген ақпараттарды үйрендім. Бүгін сайтқа тіркеліп, ішіндегі семинарларға қатысуға алдағы уақытта қатысамын деп ойлаймын. Және осы 25 сәуір мен 14 мамыр аралығында өтетін офлайн курстарына қатысамын.